siaten hun a pastor a septe a sia sep lai danin ah sang naupang bawlin hong bawl cin hong dingsak leng ngai lua vangin. Tuni pen Sia Dong ding hi in ah, Sia Dong hong pai thei loh ciangin, U Si Nang hong tuam banga kei hong ding hi. Sia Dong zong hong tung teitei ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. PYM ten zat ding lopi nong zat man un nuam mahmah ing. Nong lam bang lak uh ciangin ka et bekbek ka khua uh hi. Nua bang saisai bel hang peuhmah lo in ah. Ahi zongin ah, no a kinawh mahmahte lakah a zekai mahmah khat nong sak man un ka lungdam ei. Nuam mahmah ing ei. In tuni tak pen na gen ta uh bang leh 11 khawng khat ci leng maw? 11 khawng val leh lai bek i nei tam peuh ke maw ta. Security te na ciah vo ko pusuak lo ding, Thailand buk nei ung ci leng hi lel in ah. Ahi zongin ah, a bilek ka kan zawh leh hong kang tentan ning aw. Lai Siangtho pen mun dang i sim man nawn kei leh, tua gente Lai Siangtho sungah om thei kha mah ding hi ve aw na cih leh lun la Lai Siangtho lemlem man nawn kei va khang in ah. Samuel Masa a lian 2 a neu 4 panin ah sim ni. Samuel Masa a lian 2 a neu 4. Topa in thatin hingsak kik a, amah in leinuai-ah paipih sukin thotosak hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Topa in thatin hingsak kik hi. Amah in leinuai-ah paipih sukin, leinuai-ah paipih sukin ci liang hi. Bang hi diai tam? Thotosak hi. Hih tawh kisai in ah Jesu nasepna a masa pen in ah i gen dia. Ka gen nop tam lua zaw ahih manin ah, Lengtong Pauno thugen leh bang gen lo ding kei a ci a gelgel in. A tom theih pen in hong gen ning in ah, a sau luat leh lah hong ngaidam un la, a tom luat leh zong hong ngaidam un ci hong gen nawk kei leh. Khatna, Topa Jesu, hih tawh kisai in ah tunin ka thubulphuh Lai Siangtho ahi lo, kiniamkhiatna hangah a piang thupha cih i thubulphuh ding deih ing. Kiniamkhiatna hangah a piang thupha hi in ah, kiniamkhiatna i cih pen, kiniamkhiat i cih ciangin ah, ei le ei kimangngilh mawh bawl a, thu mang, ei le ei kimangngilh mawh bawl a, kiniamkhiat i hih leh kua mai-ah kiniamkhiat? I kiniamkhiatte mai-ah ei le ei kimangngilh mawh bawlin, amah ei hih theih, i hih khempeuh ei theihna hi ci loin, kiniamkhiat a, ei le ei kimangngilh mawh bawl a, i zahtakpa thu manna pen kiniamkhiatna kici hi. I gentehna, siate pen, "Sia nang hiah hong tu o," ci-in ah tutna khat awng ahih ciangin, "Sia nang hiah hong tu o," ci-in ah hiah nungak i zin dawnte in ah, "Hih na tu o," a cih teh, tutsuk ziau pen thumanna le kiniamkhiatna thumanna hi. A tutna om napi in pam lei laka tukal tang se cih pen zong kiniamkhiatna sit taktak lo deuh thei hi. Kiniamkhiatna i cih pen tua thuman zahtakna pana hong pai thumanna hi. Hong gualsuk zangzang ning e. Khatna, i zahtak ding pen i pianna van Pasian pana piang hi. I nu le i pa sung pana pen piang hi mah hang. Ahi zongin ta a nei lo nupi nupate in ah a lumkhawm ngei lo ahi kei. A piangsak pan ta pia lo ahih manin ah ta a nei lo bek hi a, amau zong ahi teh tawpin a hanciam mah hi in a piang zo lo hi. Tua ahih manin ah i pianna ngiat pen van Pasian kiang pan hi cih pen i phawk ding tua thupi ding hi. Van Pasian pan piang in ah a zom ah i nu le i pa tungtawnin Pasian hong pia a, a bawng a sial tungtawnin hong, company khatpeuh tungtawnin hong pia lo a, i nu i pa tungtawnin a piang hi mah. Thupha i ngah ciang zong i nu i pa tungtawna hong pai ding ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih kiniamkhiatna tawh kisai in ah Pasian hong kiniamkhiatna khatna en ni. Kiniamkhiatna pen ei le ei kimangngilh mawhbawl a, i zahtakte mai-ah i kiniamkhiatna pen i thumanna hi cih thumanna a kilang hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i phawk ding ka ut in ah Jesu hong kiniamkhiatna tawh kisai pen phawk mahmah dingin ah, i etteh dingin ah a khatna dingin koih ni cih tua hong pulak nuam ing. Van Pasian, tuni-in ah i lungsim sungah na ngaihsun vo, ka gen dan ka siam kei leh na khui siam vo. Pasian tektek midang sawl loin, ama kusa in mi paisak loin, ama kudai hong pai hi cih Isaiah 35 a neu 4na ah om hi. ဘုရားသခင်ကိုယ်စား သူ့သားတော်ကို စေလွှတ်တာမဟုတ်ဘူး။ ဘုရားသခင်ကိုယ်တော်တိုင် ကြွလာလို့ လူသားအနေနဲ့ ကိုယ်ခန္ဓာ၌ ပေါ်ထွန်းပြီးတော့မှ ကြွလာတာဖြစ်တယ်။ Topa minthanna ngah ta hen. Kawlpa bang kisiamsak hi lo. ဘုရားသခင်ကိုယ်တော်တိုင် ကြွလာ cih pen tua hong gen nuam peuh hi. Pasian bangzah a kiniamkhiat hiam cih leh van le lei sang a kigamlatna tan lei dong hong tuaksuk hi. Mihing a bawlpa a bawlte sungah hong piang tazen hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Eden huan a Adam koi om na hiam ci-a a zong pan, tunin leitang tungah Eden huan a a zon zawh kum 4000 a cin ciangin leitang tungah amah nang le kei zong dingin hong pai hi. Hong zong tangtang i Topa in minthanna ngah ta hen. Cingkeng cikin. I lawmte music tumte bang ka muhte zahtak phapha ing, thupi sa ing. A drum bang peuhmah pen a man la awlmawh lo, a ut ma om hithiat in sat ziahziah in. Ei leng i ciang dawn bangmah khut kitukalhsakin i sawn pai hun om ven cia. A ciang bang i sat vanglak leng kitan mai thei maw. In a litten la hih ciauciau bang khat hi napin la ngeih mahmah si cih bang. Cikpi ham a hamsak zel cih. Veihteh tuak loh bang a ngi ci liang cih. A bass te leuleu pen mungtuang pen ka muhte tha a ngah ngiat. Aman hong gen ciangah dinang lai amah zong dawn theih khempeuh beh a phal lel dan hi a, na dawn gawp hi. dawn loh te thau semsem hi lai. Hih ci a deihtak tuma thanga ong hi cihte bel en thei loin a hua tha ngah lua in i omna ah a bangmah hih lopi a, ei zong na hi cih muakmuak ka nuih za lel ka ci hi ve. Min tha ngah lawpah ahi sin en bangmah hih thei loin tua pen tha ngah lua i omna na hi ci kha e. Khat in hong en le bang zumhuai liang. Keyboard bang bel nong piak uh le zuak ziau dingin ka deih khat lei dih le la kei tum ne beng leng la kisia pah diah te maw bet nih khawng a. Ina thupi ong sa ngiat ing. Tuninah Topan thupha ong pia. Eite thupha ong pia. Halleluiah. Pasian Eden huanah a vak zawh kum 4000 a cin cianginah nang le kei zong nong pai hi. Ken la sa thei lo ci ken, ken music tum thei lo ci ken, hun zang siam keng ci ken. Inntek pa in chairman nun inntekte cinah Sia Suan na inntek om tuan lo ci ahi ve. Inntek pa hun zang dingin seh taktak ni ci leng a awk kiza lo dih, amah kha tawh om hi mai. Inntek pa pen kimu lo, a lukhu bek cian ne. Bek pong lo ta lailai a lukhu. Tuninah Topan kikhawm dinga, PYM ah kikhawm dinga na khensat phetin Topa na tungah lungdam hi. Halleluiah. Na vak maimai bang loin, tua takah vak ding cih bang loin, hih Malaysia pen kidopuai mahmah. Nipi ni khawng kikhawm lo ah na mutna na pai le bel Topan puanvom silhte zong zang mai thei. Palang peuh mai. A nipi ni sese gelsim le ci a kuan zong hi. Pute ho na hopih sese ziam a tute hong don se hi veu. Tuk zaw thak ngah lo pute. Nang kei lel ci ken, nang nong kikhop loh a lunghimawh i Topa Jesu hi. Kikhop ni-a kikhawm lo a nang utna khat a nute zong khem, pate zong khem, na utna khat a paikhia na, na tut khiukheu Jesu nang hong zongzong kikhop kalin hih biakinn bekah om lo, na vakna hong zongzong i Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I Topa Jesu tua leitungah hong pai, nang le kei a dingin hong si, si in kivui in thokik in, si in kivui in thokik in vankah. Tuninah kong gen nop lak, Pasian in thatin hingsak kik hi. Eite Eden huana paikhia, na taksa zong si ding, na kha zong si ding, na ken cian e, nang bang kiphatsakna cia hong hap gawpa, huan sung pan akbet ah hong bengah hong hawlkhia pan tunin nang zong hi. Tua ahih manin mawh ahih manin mawhna thaman sihna dan pia in that in ci hi. Ahi zong koi ah hing kiksak hiam? Kum 4000 sung a sisate kha lakah Pasian gam a luh, Pasian gam a luah thei ding, gupna ngah thei dingte, Jesu singlamteh tungah a sih laitakin, "Ka Pasian, ka Pasian, bang dinga hong taisan?" a ci-inah, Pasian kudai kha tawh hong paisukin Mary sungtawnin mi in hong piang a, hih taksa a si le a sa pen tapa kici a, tua ahih maninah Jesu in singlamteh tungah a si le a sa tawh hong tan, a kha tawh hong tan lo hi. Kha kithat thei lo hi. A si le a sa tawh hong tatna tak tapa kici-in ei a dingin singlamteh tungah hong si ngiat hi. Sihna tawh man loin a luanghawm pen nitak zingsang nai 6 in amah pen sih nading lamah khentatin om a, 12 panin nai 9 ciangin ama tungah thuneihna hoih lopi teng kibukkhuksakin hih dan teng hong kipan hi. 12 pan nai 3 dong khuamial hi. Nai 3 panin laitat hi, nai 6 tak ciang daitang hi. hanah kivui hi. Singlamteh tung pan ka Pasian bang dia hong taisan na ci, hih tapa in a gen, a si le a sa in a kha a hopih lian, a kha a pusuak lian pen Kawlpau in a tetthuat cih ding hi. Tua a kha a pusuak pen leinuai gam a paisukin, leinuai gam a paisukin a sisa mi siangtho khempeuh tawh Jesu a kha pen a taksa sungah hong lut kikin, han sung pan hong pusuak khit takteh a sisa kha khempeuh gupna ngah khate leitungah mi muhin hong vakpih ngelhngelh a, thatin hing kiksak hi. Ama kudai leinuai-ah van panin leitung hong tuaksuk hi. Tua panin leitawnga om gupna ngah khate, mi siangthote khate va la in ah hong thoto kik hi mawk hi. I Pasian in van pan lei ah hong zong bek loin a sisa khate leinuai gam a tuaksukin hong lato kik lai hi. Khatna, tua Jerusalem khua sunga mi muh a vak tangtang a thokik masa penpen Jesu thawh a van a kai ma a vakpihte pen Lai Siangtho siamten an pal na ci hi. Rapture hun ciangin ah zong van pan hong tuaksuk dinga eite mopawi ah hong samto ding hi. I hamphat dan, van pan hong tuaksuk dinga eite pen Isaiah Lai Siangtho sung bang na ci, Topa hong ci kei un, ka pasal aw hong ci un ci mawk hi. Ko bang ka kipasalsak uh hanga, no zite lelkhawng ka cih gamgam a ko zong numei hi lelung, kha lampang pan numei hi lelung. Mi mopawi a ko zong a pai ding hi ung, nungak mah hi lelung. Pasal zong nungak, nungak zong numei zong nungak ahihna munah numei pasal om nawn lo hi. Halleluiah. Pasal zong mi zi ding, numei zong mi zi ding hi mawk ahih manin, i vekin ah numei i hihna santakah Jesu a ding a zi ding hi hang, mi hamphate hi hang. Topan minthanna ngah ta hen. Tua Jesu pen Pasian sawl mangtakin hong pai ahi a, Pasian thupha taktak ahihnate i phawkin ah nakpitakin i lungdam hi. Tua Jesu etteh dingin ah tu-in ah i kipat ding pen ei a dingin hoih penpen ding hi cih pen ka lungsim sungah om hi. Jesu hong kiniamkhiat hi. Pasian ka hihna khahsuah kei ning ci lo, a Pasian tokhom hihna khahsuah lo. Ka pa tapa tua leitungah ut lai zang keng ci lo. Pasian ahihna nusia, a Pasian tokhom nusia, leitungah hong paisuk ahih manin, min khempeuh lakah min lian bel Jesu kici, a min nangawn min manpha bel kipia lian hi. Ken bel Pasian a dang gengen, a dang teng sazian dong man lo ding a ci e. Pasian bang zahzah om ta leh Jesu lian belsak un ci lel a, i lai in sa a, en zong thupha pia ite. Amah lian pen peuh le a dang a nennen a om zong, Sen Gawng khawng a om na, Za Eng Gawng, Sen Gawng khawng a om zong phamawhsak eng, Jesu lian bel peuh le pha sa lel ing. A dang a phuai uan nengneng a om zong phamawh lo e. Tunin khatna a tua. Nihna, David tawh kisai in ah tawmkhat hong gen nuam ing. Kumpi David. Kumpi David pen a neu lima a kiniamkhiat ahi. Ei pen i pianpih sisan khat pen kisam mahmah hi ve. I pianthak hang maw, i sisan khat hong paw zel ei. I gial hong dawk zel ei. A lungduaite mah lungduaiduai, a kamsiamte mah kamsiamsiam, a lungtomte mah lungtom pian veve, a pau bakbakte mah pau bakbak veve in, a siapi a tat ding hampi phatawm bekin i sisan in thu gen veve hi. Tua tun David pen tuucing, a koi a cing, a khuanawl a cingin inn a giak hi lo. Gamzang lak mun danga tuucing a giak hi. Tuucing a giak hi. A kuan sawl a, ama thu a tuu va cing vang a ci lo. A pan sawl maw, a uten sawl maw, sawlna nuai-ah thumangin a na pai hi. Gamzang lakah giak hi. Kiniamkhiat hi. Thu mang hi. Citak takin tuu cing hi. A tuucinna ah a tuute ngia in a hih khak ding lau-in a lumatei tawh a pang gige pa hi. David pen hampha ka sak tu lai pau leng tumging lah tum siam, lasa zong siam, judo karate lam zong siam hi-in um ing. A min a kivawh nai loh hang a tuute cinna ah zong siam. Tua ahih manin ah amah pen lasa siam, laphuah siam, lasa siam, tumging siam. Tunin music te hong tum thei a lasa thei laite aw, na pu David etteh un. Ko bel ka sut kei phial lo le la lasa thei lo, tumging la tum thei lo, ko a in bel hi a sum bei them peuh vang pe lecin sai kho tu hi thiat di le le. Palang lua. Khuangta khat tum ding hi mai tua, khuangta ta bel pu palai bang vem maw, i pu i palai khuang khat bek kitum in i deih lai le a gam lum dit le zam lei leng maw, sialki khawng em lo. David pen laphuah siam, lasak siam, tumging siam tham loin Goliath i galpa hi. Zong a thak, a ute sang neu zaw hi. A uten zong muang lo hi. Kumpipan zong muang lo hi. Ahi hang Pasian in amah muang hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang lenglang tua do dia na kipat ci a sanggamten awi lo hi. Ahi hangin aman Pasian muang hi. David tunin khangnote, David in a tuucin lai peka kipan la phuakphuak, Pasian la phuahphuah in, la sasa in, tumging tumtum in a tawpna amah pen Topan bang ci hiam cih leh, Samuel masa a lian 2 a neu 7, Topa in zawngsakin hausak a, amah in niamkhiatsukin zong sangtosak hi. A neu 8na, amah in leivui panin mizawngte phongto a, amah in micimawhte a lungkhamna panun a phongto hi. Uliante tawh tukhawmsak a, minphatna ngahsak hi. Bang hang hiam cih leh leitung khuampite Topa ahi a, tuate tungah amah in leitung pumpi a koih hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Pasian amah kiniamkhiat hi. A thawhkik ciangin a min ding pen min khempeuh lakah min manpha pen ngah lai hi. Thu mang hi. Kei ut banga gamta dingah hong pai hi keng, ka Pa thu banga hong pai hi ing, ka Pa gen bang bekah hong gen ing a ci setset. Pasian ahihna tawh a mihing hihna in thu man cihtak a man pen i etteh dingah a koih hi. David zong tua bangmah hi. Tunin Pasian min na phatna pen, tumging tum siamte, Pasian min phat siamte, hong hazat thei le hong haza liang ing, ahi zong hazat nam hi le baih teh, hong im khe le la ning. No zong mi biakinn pai a pai, mi ciah ta ciah ding hi lel, masa tuan lo, nunung tuan lo. No tungah Topa lungdam diak ding hi. Halleluiah. Na phat Pasian, na phatphat le na phatphat Pasian in nang thupha hong pia ding hi. Topa hoih hi ci-a na pulaklak leh Topa in hi pa hoih hi, hi nu hoih hi ci-a ni khat ni teh hong pulak hun om ding hi. Mi khat na gensiatsiat leh na gensiat pan na za hamtang a, hun khat teh nang gensiat nading na omna peuhmah gen dingin kigingsa in om ding hi. Ahi mai lo hia? Aman zong tua hong ci a, amah zong a tua ci ai ve, hong ci a lukhang kai belbel ding. Mi khat na phatphat leh, mi khat na phatphat leh tua na phat mite in nang pahtawi nading a om hun ciang om thei loin na cial lohsa tawh hong gen. Tua bel a tua ci mah ke, la zong siam mah ke. Ei mite a pen tumging a tum siam mahmah hang, la a siam mahmah hang, hang, hang ahi ve tua thusia pawi. Siam mahmah ahih ciangin ci suk peuh loin tua hang khat om sak hamtang in. Hanghang sak kei ni, ni bang awng sasak peuh ni. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih maninah tunin na phatphat Pasian dang mi phatin hong, aman hong phat dinga, amah in mi bangah om lo ahih manin ama tangin mi hong phatsak ding hi. Mi na lap sang leh nang hong kilamsangsak dinga, mi na niamkhiat leh mite nang hong kiniamkhiatsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen i phawk mahmah ding David tawh kisai-in ah hatna nei hi. Goliath ahi, a do in zong, kumpiten zong muang pah kei, a sanggamten zong kho liang ahi hang aman zo veve hi. Goliath zo hi. Hih lai santakah a tawpna ah hih David pen kumpi zong hi. Laphuak siam, lasa siam, tumging tum siam, siamna nei, Pasian upna nei, a tawpna ah kumpi nangawn dongah a kilamto ahi. Topan minthanna ngah ta hen. Tumging tum siam, lasa siamte, thasia let kei un, Noah sakha kei un. Ka gengen, 77 kumin Zangkungah masuan matan sizu, Cimian dai a zu a thukuh sizungah ka lum a, tua paninah masuan matan sizung Tamai ah ka pai a, ka lawmpa khat pen a khut hi tak singat set ah ahi ci sawn phei leh a sing bek ah le a khut nangawn a daih cia hi teng li cian lai. Nuam ka sak loh leh na ka sak penpen ci. A pawlpi sungah nipi ni siala tumging tum bek hi loinah kei pen a lit hin kei tum pen lawmten guitar a tum mahmah te ka khutpi mahmah. Na dang bang hileh ka khepi hi zaw phial le uh ding ci liang e maw. Tuninah na nuntakna Pasian na phatphatna khut Topan thupha hong pia ding hi. Pasian na phatphatna aw Topan thupha hong pia ding hi. Thasia let kei ni cih pen kong pulak nuam mahmah hi. Kumpi David omdan pen a thupit dan, Topan a tawisang dan pen gamlak a a tuucinna panin kumpi suakto in mi cingsak mawk hi. Tuni-a etsakna a bang na tampi tak om a, a taktak ah a kong a the phaw a om tak ciangin Topan na lamsang to hamtang hi. Uliante tawh kikhawlsak hi. Halleluiah. Gam thumna ut, USA bang ut hi zen ai ve. Mangpa va kici pen yes, yes cih le no cih bekbek thei. Ok ci leng la ok a ci. Pasal ahi tam la thei khang ok a ci. Ok i ho ci leng ok numei bel a sapna hi vak maw. I Mangpau la, Mangta tawh kibang deuh lo lailai. A Mangpau gen loh Kawlpau zong, Kawlpau zong thei lo pia USA ut. UN lam bang kihong a cihte nuam luai. A UN card bang ngah nai loin gam thumna paina de suitcase lei dia kong daih khawp ai. I updan bel maih veve. Zomite updante. A ngahte zong a 10,000 a thuat nai lo. Tun a card ngah zawh kum 10 bang pha leng thei nai lo. Card ngah nai lo suitcase lei pah va dai. Na se lua. Pakta ngiat ing. Kei bang a upna a ban zo lo tu bangah a lei ngam nai lo hi mawk kai ciangah ka upna a gina lo hi mai. Tunin Jesu Khazih sungah um lungsim eite sungah koih ding hiang. Jesu i cih pen Pasian hi. Ahi zongin Jesu cih a kisang nak leh mi tampi takin a tapa dingin kituat kha hi. A mihing hihna a hong om teh a bu Pasian mi a hong kilat teh a i mi ma min hong kilang a Jesu kici hi. Tuni-in ah Topa adingin ah, Pasian in a lapsang theih lah khat zong om lo. Kumpi David in Pasian min phatphat, tuucing dinmun pan hi. Deihtak Pasian min phat. Den bang peh lawmte hong lam vanglakte na sia sa lua, ken thupi sa lua in bak kai kei in a, a kamtuam pau lah a la nambat hizah cih lah om mel lo. Khat a eu, khat a ul, a yang a vuak kisi hi se ve. Sakhawng a el thu lah om tuan lo, a thena lam a beisi zui lah om mel lo. A drum sat ten zong thei veve. Kituaksa, a guitar tum ten zong a vekin, a keyboard tum ten zong tum thei ve aw. Dan sang a la nambat hong lak un ci leng lah tu zong om nai lo. Tunin kumpi David in Pasian min a phat in ah, ei khawngah zum mal suai dih lo. Siam kisa lo a khial ing ei, sorry mahmah na cih uh pen ko tumging tumte bang pen na khelh la mu thei lo, no khial kisa na mai uh zum le ko a khelh la thei lo, a khelh lo la thei lo, a gin le pha zo a ci pawl hi lel hi. Halleluiah. I Pasian in na tum siam tungah thupha hong pia kei inteh, na lasak siam tungah thupha hong pia kei inteh, na lungtang sungah amah na phatnopna pen thupha hong piak nading hi. Halleluiah. Tua bangah sa thei teng bek hi ahih mawk ta, ko a dang teng Pasian zong biak kul dih ahi ta, zong kikhawp kul dih ahi ta. Ni khat vei zong la sawl ding ngei lo, guitar la man ngei lo khawngte biakinn pai kul nawn ding maw? A dangte zong i sa thei ta kei zong i lawmte sak amen i cih pen a cian pha ni ai. Dena sanggampa zom piang la hong sa in a tha ngah luan ka omna mun pa amen ka cih pen a lasapa tawh khuaitan a kibang dinga ka tuat hi ei. Tun kei guakin den ta thuam ngen dinah amen na cih pen i veka kei nget khempeuh aw le cinah ka nget dan khial in a zi hong kizu ding le no teng amen a ci teng a zi hong kizu ding na thukimpih mah uh hi lo hi a hong kici ding. Halleluiah. Mi lasak ciangin zong hoihtakin na ngai ni. Amen zong pia tangtang ni. Khut langkhat bek nei-in hi leng, hua ka lasa ya ka tut hithiat le kei fung mekmek ka gei a. Ei, boss hong ci, boss hial kei veng e. Ka tui vot lei nading tak bek nei veng e. Ka dak toh peuh le a ban hi lam om lo, hi lam om lo, a pianpi lo, a kikhui. Zong kuan bang cih liang hi a thei lo. Hi ban nei lo. Thung kuah khat kuah. A gei-ah zui a mit nia mit taw. Hoh dan sa bilbel ing. A khomu belin makai. A khomu belin makai. A khut nei belin dawh hi se ahi. Sai zawzen. Tua gel bang kithuah liang ina. Mi a ban bul pana kikhui ve lo mi aw. Khut bet ding khong thasial kei ni. Khut a nih a ong neihsak limlim i khut tawh pahtawi sin ni khat vei i vekin khut bek ni. Halleluiah. Halleluiah. Kei a gingna. Halleluiah. Ka khat vei lai a khut beng un cia ka ut loh lang khat a om loh te om ta ve le. Om kei le la beng le om le la om le beng mah ding e ve. Na zuau sanpi. Tunin khut ong bengsak ziahziah Topan minthanna ngah ta hen. Thupi sa ing. Hih lai santakah Topan ei a dingin na hoih tampi tak ong sepsaknate i phawk kawmin Pasian phatna ah amen i cih hoihtak i ngaihsak a, amen i cih pen kei bang la ka sak theih lo a, la tungah tha ngah mahmah. Worship bangah pen ka khitui a luang liang. Lasa i cih pen thu pen lai a, la pen thu hi. Thu kici phuan pen lai hi. Tua ahih maninah tunin i theihsiam mahmah ding thupi ding hi. Khangnote Pentecostal Youth of Malaysia, PYM ah om khamite aw, i kimuh ding zong haksa, i kithuah ding zong haksa. Bangtan hiam khat cia nipi sim zong hi het lo a, bangtan hiam khat cia khatvei i kimuh ding pen off day la liang mah in hong kithawi dih un. Na khangnona na thatang pen sum thalawhna in beimangsak loin, tuni-a khatvei Topa min phatna dia ni khat bit zong ahi lo, nitak lam na lak vat pen tun zong Tam un ci leng bang ci, zingte ko na sem ding ci det, ong ci zen ding nai ve vo, na ka sak dan maw. Ahi hang tuni-a na hun tawmvei nong piak pen PYM kikhop kikte zong pai mah ning ci-a na khentatna dungzui-in hih kikal khempeuh Topa na hawhna ciahna thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Na khangno lai bang den ding na sak leh hong hi lo ding hi e. Ta nei lecin nungakte bang tua heih seih seih ci ahi ci lam liangliang khawng bel kha giat khawngte gol veve in maw? Ol nawn lo. Ta ngekin hih ci tawi zong a kapkap lai khat na hih ci sinpih kei le hong kap leuleu dingin lam hun om a lam lo hun om hi ven maw, tua cih bekah om ding. Na hih theih zahzah in Topa phat in. Halleluiah. Halleluiah. Inah tuni inah khatna ah Pasian hong tuaksukin kiniamkhiat, leitung ciang hong tuak loin leitaw ah a sisate zong tawh hong kalsuanpih a, leinuai ah a sisate hong thawhtohpih anpal hi-in rapture ciang ei vangam lam a manawh ding hi hang. Topan koi ah hong paipih nuam hiam? Amah zuizui hi lehang a sihna munah Jesu a sisan tawh hong tatna, a kivuina munah Jesu min tawh tuiphumna, a thawhkikna munah Kha Siangtho nei-a kamtuam pauna, thokikin leitung a vak thapai lo, sun 40 le zan 40 bek omin van hong kai hi. Nang zong na sih ciang Jesu a thosak Pasian Kha Siangtho na neih leh tua in hong thosak ding a, van nang tum thu a kikai thei lo. A kai nuam peuh amah ut hun hun pai ding cih bang hi thei lo. Visa kila vat cih bang hi thei loin lak khatah hong la ding rapture hun teh amah ei dawnin khatvei hong pai kik ding hi. Nang piai puai le kei piai puai dawn a van Pasian hong tualkum ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua tak ciangin hong kum tak ciangin ah hong tonpih ding a, vantungah kum 7 sung mopawi bawl ding hi hang. En ni ta khat i mopawi bawl ding nang leibat lawh liang a hang. I leibate nang siksik lailai a, i nupa san liang a loh kul mawk hi ve. Kum 7 sung mopawi bawl ding bel dahpa in ni sagih tong in ah, tua zong a khuang dol kei ahih ciang maw. Kum 7 mopawi bawl khit takteh, tua kum 7 mopawi bawl Kha Siangtho a kilak tohteh, Kha Siangtho pen huhpa hi a, tua i haksatnate hong huh pahpahpa hi a. Ahi zongin tua Kha Siangtho a kilak teh leitungah Kha Siangtho om nawn lo, van a kila ahih man leitungah gimna lianpi om ding hi. I met dan ei bel a metmet na pai kawikawi se hi ve. Kum 7 mopawi, manung ei, lei-ah hong tuak nung cih tak dawimangpa pen kol tawh kikhih a, tua nei lo kuampi ah kikhih phot ding. Hong nawngkaisak uh. Hih pa palang lua in leitawng ah na kilhcip vo ci uh ka thah pan a meng pe ziau in leitawng ah amah a kikilhcip in kum 1000 mang phiuphiau ding. Tua khit teh, kum 1000 khit teh eite pen i thawhkik tak ciangin mawh neite zong tho ding, Pasian thu um lo zong tho ding, um zong tho ding, ei pen vangam luah dinga tho ding. Tokhom kang thukhenna i lawmte pen hell gam luah dinga tho, hong tho totei ding hi. Thukhenna, Jesu in thu a khen in ah, singlamteh tung thu a khen in ah, maita hen cih thu khen hi. Tokhom kang thukhenna vangam luah dinga eite thu hong khen leuleu ding hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tuni in ah i kicin lohnate, ei mi pen i sila lungsim bei lo. Pek khat na khiat Topan thei hi. Na nei bangzah en bel sumpi denteh, panmun neite na sumpi khiat uh sim dingin lai a ciamteh det dei ve. A yang Topan i khiat bek en loin, i khiat la en in, i na cian lai zah la nei in, pawng se thop nei hiam ah, zakhai nunga tuat hi ve aw. I na um pen hih hong piak tawh a zakhai nung bangzah cih pen tu ciangciang sumpi kikhia, a tam kikhia, a minthang Lai Siangtho a kigelh pen dangka san pai ne pia meigong nu a bek hi. Halleluiah. Tua pen za nungpih mu zua ci hi. Hi mawk ahi ve. Na nei keng, sumpi ding pek khat bekbek neng na cih leh kisuang ken pe lel in. i hoihna teng khempeuh mu, i poina teng khempeuh mu. Mihingte pen i mawhna kizong hi na. La siam napi in tua ci ka cihte, tum ging tum siam napi a tua tak a khelhna khat gen viauviau se, a dang teng tumsak thei ngei lo. Mi vui phana ni tum e. Bawlung bang en leng Olympic bangah i hawm thawh om zen ve aw guai. Zung ne zong a pa zo ngei lo maw. Bawlung suih nong kila ngei peuhmah in Olympic khawng hawm thawh lai veng. Topan i ginat lohnate hong mu lo ahi kei. Hong kimuh loh bawl ahi. Hong i gen khempeuh a za lo ahi kei. A kizak loh bawl ahi. Theih ding khempeuh a thei lo ahi kei. A kitheih mawh bawl ahi. Tuni-in ah hih zah dongin ah a om Pasian in, na hih bangbang lungkim ve aw, na hih bangbang lungkim ve aw. Topan minthanna ngah ta hen. Na hih bangbang lungkim. Topa mai-ah kiniamkhiat inla, Pasian hong piak talent na hih theih zah tawh Topa maipha zongin Topan thupha hong pia ding hi. I zu-en vai-en dih, i ma kikhak kisate uh a bang hiam khat bang, i mawhna zongah i card hong teng theih nading hong sam ahi e. Gam thum na pai ding hong sap hi lo. A card teng mengmeng theih nading hong nawhsap mahmah hi zen ahi ve. Hong sam, hong sam in tuate, atanakhansa hong gelh ve vua cih pen, atanakhansa nangawn ka gelhsak uh hi, tua nangawn ah ka san zawh lo uh hi, hong cih nop man hi zen ahi ve. Tun appeal letter gelh a, result out nai lo deuh a, option 1, 2 tel khawng hong khawl liante, na card uh a nungta suak ding hi. A nungta suak ding ta hi. Nang le kei khitui, Kawlgam ah i u i naute, i pawlpite khitui, Delhi ah te, Thai ah te, USA ah, Japan ah, Singapore ah, Aussie ah, i khitui khempeuh kigawm in, USA ah ei mite le Mangkangte lungsimte zong na khoih kha in, UN zumpi zong na khoih kha in, tuni-in ah i ma tampi tak a kihong ahi. Lauakah phi dinga kigingsa om, gamtelsa, min kithat lo gamtelsa khempeuh ni 9 ni-a kipan sam ziahziah ding a ci ahi. Met dan pen a kigen thei lo. Na mawhna hong nak zon lo a, na pai theih nadingah hong vaihawmsak ding ta hi. Tuni-in ah ka cihnopna ah, khangnote bangbang ahi zongin ah, Topan thupha hong pia ding a, na hih theih bangbang tawh Topa maipha zongin, hih tumging tumna lel tawh cikin, gamzang laka a buai tua ahih kei leh tuucing thei lo cih bang om kei. Peter Zuh zong diploma buaih zong la kei, nga beng hi, mi 3000 bang tui phum hi. Vantung gam kong tawh ap hi, pilna sangpi hi kei, vantung gam kong tawh ap hi. Ka tuute na cing in a cihpa mipilpi hi kei, Lai Siangtho en leucin bu nih bekbek gelh hi. A pil pen Doctor Luka te pawl hi. Paul te pawl a pil ngiat hi. Topan a nungzuite lakah a it mahmah Johan hi. A muan mahmah Peter hi. Tunin pilna nei keng cikin, USA khawng pen tun ei mi a tul a sim a tung hi ta mawk hi ven. Pawlpi om zihziah ta, Israel-te tawh thupha ngah khawm, mipil mihaute tawh kikhawl khawm, leitung bup a gam thupi ah mite tawh a khawl khawm hi ta. UN zum ah ei mi card thu a lut thei mi sagih bang a om ahi ve. Nasia mahmah ta hi. Tuni-in ah nang zong hong lamto thei kei inteh cikin, Topan thupha hong pia ding hi. Na muan ngam zahzah nang a hi cih pen tua kong pulak nuam a, i Lai Siangtho simna ah Topa in ah that thei in hingkiksak thei bek tham lo-in ah hong lam, hong niamkhiat in tuate hong lamsang hi. Halleluiah. Topa min phat ciangin, Kumpi David in Pasian min phat in, kumpi a theihsa hong lam a ta teh, kei bang a kisiasak na sak uh leh a ngap lo hi ka hia, a kisiasak hi lo. No teng phat vo, kei sia hing cih dan hi lo. Kumpipa in ama min phat a hong lam kei teh a zi a maizum lua. Hei, U Vui David tua ci lam liang kei lawmte a lam ta zongin, nang kumpi vuang ve cin. Lawmpa dawnna bang, kumpi ka hih semse luatin lamtak sa mahmah ing. I pu i pa khang pana kumpi ngah hi leng lam kul kei. Gamzang lakah tuucing lel khat kumpi inn sung hong tun Pasian, hih ka lam zah, hih tumging ka tum zah sangin a dang hih thei lai leng ut ing. Hih ciang ka hih theih tawp hi ei, lam mah ning ei ci-in a nupa in a kitolh lawh ahi. Tua kitolh lawhte nupa Topa in thupha hong piaksak hi. Nang zong Pasian min na phatin nang mahmah na lam mahmah pong kei deuhte, a pong deuh bel om mah hi. Lawmte khat a lam ciang, hih ci nang nang sese ahih cianga na lam le zong lawmte lam bang lam hih nang nang tel dengdang in hih nang nang kei ve ci sa. Ahi ci zong a laibu sungah om tuan kei. Ahi ci zong om tuan kei, a tung lam zong om tuan kei, a phei lam zong om tuan kei. Lam limlim in a suak bangbang, a piang bangbang, lum liangleng i lupsa a kilam la a kisatsat hi ve ang. Tua zong sang, na lup le zong sang, na khukdin zong sang, ailawng lam zong sang, lamgui zong sang. Halleluiah. U Vuih zong heh in, mi na phat kei zong tuucing leltak kumpi inn dong hong lamto ka Pasian nak phat lo ning ei, ka hih theih tawp hih ciang bek hi ei ci lai mawk hi. Halleluiah. Tua a phatphat Pasian in amah pen pahtawi dingin koih a, Goliath tawh hong kibuai tak ciangin amah pen Goliath in bangza sim maw? Ui hong san ahi aw. Ka upmawhte lisak vemvam kai. Ui hong sa maw kei nong hi. Pelpal, lellal leltak ka ngawngtan zong phalo khatin ci ding hi. Ahi zongin a tawpna ciang gualzo. Galkap bupa Abner in, tua ahih leh hih pa kua ahi hiam ci-in a lawmten gen hi. A tawptawpna teh David kiangah kumpipan, nang kua na hiam, na pa kua ahi hiam ci-in dong hi. Topa in ni khat ni ciangin nang kua na hiam, na pa kua ahi hiam ci ding hi. Pasian min phatphat ahih manin David pen gualzote min sazian lakah a kikoih nadingin Topa in galsim dingin koih hi. Tua takah gal zawhpih hi. A minthangsak hi. Pahtawi in omsak hi. A man dawng kik hi. Kei pen David hing, Jesse tapa hing ci hi. Jesse khang David, David pa Jesse, David suan sung panin Jesu piang hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Jesu pu David khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. A pianna pu hi mawk ahi ve. Tuucingpa tupa ahi ve mah. Tua ahih ciangin tuni-in ah Pasian na phatphat leh na omna gamzang lak a bang na mun ahi zongin Topa in nang thupha hong pia ding hi. I pu i pa kumpi guih hi leng phamawh kei ve aw, phat kul kei ve. Kumpi guih hi mah leh aman kumpi sem lo ding, a ute in sem ding hi. A ute sathau nilh ding a kici lai, a gei a om cingteng hi. Lawmte sathau kinilh le ut kisa, a gei a ludawh nuam dak gakgak. Sanggam dang na nei lai na uh a ci. Tua banga kumpi na sem thei ding bel hi mengmang kei, ka nau tum khat uh bel tuucing khat gamzang lakah om lai mah hi ven a ci. Tua va sam un ci a gei a te bel a na mah hi. A kinelnel hang ngah lo. Gamzang lakah na omna Malay ahi zongin USA ah na utna hong la ding hi. Aussie na utna hong la ding hi. Gamzang lakah David a la Topa in nang zong hong la ding hi. I thongkiatna a ce cho i kei hi tak mate. Pusuak leng a muh nei dan khat a hong pangpang thong a kei. Ahi zong tua san mun pan Topa in nang hong la ding hi. Tuucingpa a lak bangin nang hong la ding hi. Gamzang lakah a lak bangin hih gam thumna pan gam nihna a omte hong la ding hi. Nang thauh nuam mi hong kituh ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. A le, tuni-in ah i Topa Jesu a kiniamkhiat bangin David in na etteh thei a, ei zong Topa Jesu le David etteh khawm kawm in ah kalsuan to lai ni cih tua hong pulak nuam ing. Tuni-in ah minute 18 om lai e. Worship te le Music lamte hong pai unla, i tawpna dingin ah no thangah penpen hong sa vo. In ah i tawpna dingin ah i hun teng i zawhna dingin ah la hong sa unla, tua takah i tawp ciangin ah Sia Suan No in thungetna tawh hong khupsak le maw. Ka lungdam koh ding khat mang nge leng in ah, tuni hiah effect hong zangsak pen tang sum hi in maw. Hi in ah lungdam mahmah in Topa'n thupha hong piaksak hen la, music a ukna tungtawnin zong Topa'n lapsangsak hen o. Lungdam hi. Halleluiah. Amen. I pu David in cih mah bangin ah i pil man hi lo, i hauh man hi lo, amen. I hoih man zong hi lo. Amen. Amah hong itna man bek a hong zang. Tuni ah tua a la in sa dih hi hang. Amen. Hello. Ka pil man, ka pil man hong tonpih lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om hi. Ka siam man hong tonpih lecin, ka siam man hong tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om hi. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nil, ka hai nong dim le sa. Ka hoih man hong tonpih lecin, ka hoih man hong tonpih lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om hi. Ka hauh man hong tonpih hi lecin, Praise the Lord. Ka hauh man hong tonpih lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om hi. Mite muhna zahtak cing lo, mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nil, ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna guntui luang, nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Oh, nang a tote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo. Nong it na tate na maipha nong ngahsak. Ka pil man hong tonpih lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om hi. Ka siam man hong tonpih lecin, Jesu, tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om hi. Praise the Lord. Hallelujah. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau nil, ka hai nong hehpihna. Oh, hallelujah, praise the Lord. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong it na tate, oh, nong hehpihna guntui luang. Oh, nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. kei. Na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong itna tate na maipha nong muhsa. Amen. Halleluiah. Topa lungdam ung ei. Kote hoihna hang hi lo, kote pilna hang hi lo, Topa lungdam lua ung ei. Oh, halleluiah. Damtakin ah, a patna panin ah khatvei damtakin i sa dih hi. Ka pil man hong tonpih lecin, kei sang a pil zaw mi Na lungsim takpi tawh a lamalte ngaihsun inla. Oh, halleluiah. Ka siam man hong tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om hi. Mite muhna, mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thaunilh, ka hai nong dim le sa. Ka hoih man hong tonpih lecin, ka hoih man hong tonpih lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om hi. Ka hauh man hong tonpih lecin, oh, halleluiah, kei sang a hau zaw mi tampi om hi. Mite muhna, mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thaunilh, ka hai nong, oh, nong hehpihna guntui luang, nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, oh, halleluiah. Na lamtote kuamah neng zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha, nong hehpihna, nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtote kuamah neng niam zo kei, na ompihte kuamah langpan zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsa. Nong hehpihna guntui luang, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong, khatvei lai, na lamtote, na lamtote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsa. Tuni-in Topa, kote kong it zawhna hang uh zong hi kei, na maipha kong zon zawhna hang zong uh hi kei, ka kicin mahmahna hang uh zong hi kei, aw, ka siam mahmahna hang uh zong hi kei. Tuni-in Topa, nangmah itna a dimlet kote tungah hong tuk ahih man Topa, na tawh lungdamna kong ko hi. Na maipha nong ngahsak hi. Na itna nong ngahsak hi. Topa, na tawh lungdamna kong ko ngiat uh hi. Tuni-in Topa, khangnote vaihawmna ahi zenzen hangin, tuni-in Topa, ka siate uh ahi zongin, aw Topa, ka upate uh ahi zongin, ka nupite uh ahi zongin, tuni-in Topa, khangnote thapiak thei dingin cidamna nong piaksak man ka lung uh dam hi. Siate, aw upate, nupi papite, nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Kote adingin Topa, mailamah, aw, thupha a suak zo semsem ding